Lagu pertama, O Inani Keke, merupakan lagu yang berasal dari Sulawesi Utara. Lagu tersebut memiliki makna sangat menarik, yaitu tentang kedekatan seorang anak dengan ibundanya. Drumband Genta Buana Brawijaya terdiri dari beberapa kelompok, di antaranya genderang, terompet, gelirang, tenor, bass drum, kalergang, penata rama, dan gita pati. Pada penampilan kali ini dipimpin oleh Gita Pati Taruna Adam Atta Firdaus, penata rama 1 Taruna Arya Komala Dwi Mahendra, penata rama 2 Taruna Niko Ananda Putra, penata rama 3 Taruni Citi Amanda, dan penata rama 4 Taruni Dela Ayu Novita Sari. Dibina oleh Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur, Dr. Insinyur Wahid Wahyudi MT, dan dilatih oleh Pelda Sugeng Sutrisno, Ajen Rem 081, Serka Kadiran, dan Ibu Puput Agustina Nurjana, SSN. Hadirin yang kami hormati, inilah kami, Drumband Genta Buana Brawijaya SMA Negeri 5 Taruna Brawijaya, Jawa Timur. Terimalah salam hormat kami. SMA Negeri 5 Taruna Brawijaya, Jawa Timur mengembangkan pendidikan berasrama yang wajib diikuti oleh peserta didik selama menjalani pendidikan.
Riset dan Teknologi. Hadirin yang kami hormati, berikutnya lagu Angka Bridar, lagu kebanggaan taruna-taruni SMA Negeri 5 Taruna Brawijaya, Jawa Timur. Di Kabupaten Jombang pada bulan Juni 2022, pembukaan Porter atau Pekan Olahraga Provinsi Jawa Timur di Kabupaten Jember pada bulan Juli 2022, upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-77 Kemerdekaan Republik Indonesia di Gedung Negara Gerahadi Surabaya pada 17 Agustus 2022 dan sampai pada peringatan Hari Kesaktian Pancasila di Kota Mojokerto pada tanggal 1 Oktober 2022. Semua keberagaman tersebut menjadi satu dalam kesatuan negara Republik Indonesia, serta kita harus bisa dan berjanji untuk selalu menjaganya. Mohon izin memberikan informasi taruna-taruni angkatan pertama SMA Negeri 5 Taruna Brawijaya Jawa Timur yang telah lulus tahun ini dan diterima di sekolah kedinasan, Universitas Pertahanan atau UNAN dan perguruan tinggi negeri. 4 taruna diterima di Akademi Militer, 1 taruna diterima di Akademi Angkatan Laut, 2 taruna diterima di Sekolah Tinggi Intelijen Negara, 1 taruna diterima di Universitas Pertahanan, 1
berjudul Bela Cam. Lagu ini menggambarkan keceriaan, perjuangan, dan semangat yang membara taruna-taruni dalam meraih cita-cita. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah Genta Buana Brawijaya. Mohon izin, sekali lagi kami berikan informasi sederet prestasi Drumband Genta Buana Brawijaya. Di antaranya tampil di hari jadi Kabupaten Lamongan ke-453 pada bulan Juli 2022, pembukaan Liga Santri Nusantara Bela Negara tahun 2022 di Kabupaten Jombang pada bulan Juli 2022, pembukaan portal Olahraga Provinsi Jawa Timur di Kabupaten Jember pada bulan Juli 2022, upacara peringatan ke-77 kemerdekaan Republik Indonesia di Gedung di Surabaya pada 17 Agustus 2022 dan tampil pada peringatan Hari Kesaktian Pancasila di Kota Mojokerto pada tanggal 1 Oktober 2022. Terimalah salam hormat kami. Himne Pramuka bermakna janji yang diucapkan secara sukarela sebagai pengikat diri demi kehormatannya untuk diamalkan. Dharma Pramuka merupakan kode etik bagi organisasi dan anggota gerakan Pramuka. Nilai-nilai Pramuka harus dihayati, dimiliki, dan diamalkan dalam kehidupan oleh setiap anggota Pramuka. Terimalah salam hormat kami.
terhormat dari kami, Drumband Genta Buana Brawijaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.